Oke guys, balik lagi sama gua Saha Aing. Ayo. Oke guys, balik lagi sama gua Podcast The Rich. Oke. Konten kali ini kayak kemarin guys ya, masih ngebahas tentang script. Oke, gua mau bagi-bagi script skin untuk player Kagura ya guys ya. Nih skinnya cakep banget coy, sumpah. Oke, nggak usah banyak basa-basi ya. Jadi cara pemasangan scriptnya itu kita download dulu, ntar ada di komen ya, gua taruh link scriptnya. Oke, kita mana tadi nih, ini kita ekstrak. Oke, udah beres. Mana tadi skip Kagura Waterlily. Kalian masuk aja ke yang tadi folder script Kagura Waterlily, terus masuk ke data, terus ke Mobile Legends, file, Dragon, headset. Nah, kalian di sini dua-duanya di centang ya guys ya. Terus disalin. Terus kalian masuk memory perangkat ke Android data, terus ke Mobile Legends. Mana nih? Mobile Legends. Yang mana ya? Ini Mobile Legends file. Kalian masuk ke file, kalian masuk ke Dragon 2017, masuk ke adset, terus kalian tempel aja guys di sini guys. Oke, kalian tunggu di sini. Oke, udah. Oke, kita cek lanjut ke gamenya. Oke, gue udah di dalam game Mobile Legends-nya. Gue udah di lobby. Coba ya, kita cek. Kita ke hero, terus AG guys ya. Nah, Kagura. Nah, dia cakep banget. Untuk kalian yang mau request script skin, bisa komen di bawah ya guys ya. Nanti gue mungkin bisa tanya ke teman-teman, bisa sharing gitu kan. Yang ada nanti gue buat konten gitu guys. Oke, di sini dia nge-replace ke skin keduanya ya guys ya, skin basic ya. Oke, di sini cukup nggak ada masalah, nggak ada bug. Nah, untuk sekali lagi gue tekanin, kalian tuh jangan mau pasang script dari aplikasi ketiga, itu membahayakan. Pokoknya kalian jangan dah. Oke, kita next, kita lanjut ke skill-skillnya guys ya. Dari pasifnya aman. Oke, kita lanjut ke skill 1. Skill satunya payungnya masih belum berubah guys. Kita lihat coba. Oh iya benar. Gak apa-apa. Kita next ke skill 2. Skill 2 benar masih. Kita skill 3 guys ya. Udah gila, keren banget cowok. Oke, gak usah banyak basa-basi. Kita langsung tes ke pelatihan aja ya guys. Mana bagaimana? Kagura masih. Nah ini. Terus mantap sekali guys. Gila coba. Cuman modal apa? Script ya. Kalian bisa nyobain, tapi untungnya ya apa ya, nggak bisa dilihat musuh sih, dilihat teman juga nggak bisa ya. Sang naga telah daripada enggak kan, lumayan lah. Oke, kita coba ya guys ya. Sip, kita udah di dalam game. Kita
maksimal. Aku harap dia menyatakan isi hatinya. Oke. Gerak. Payung ini adalah yang, manusia adalah yin. Yes. Untuk jalan sama. Terus skill 1. Oh, skill 1 nya berubah guys. Payungnya tadi cuma tadi doang enggak guys tuh. Keren banget coy. Gila. Yes. Kita coba speedrunnya guys. Sepertinya hanya sedikit orang yang mengetahui tentang Onmyogo. Keren banget sumpah. Jika berhasil, aku yang akan menanggung. Aman guys, aman. Jika gagal, kamu yang akan menanggungnya. Don't ask. Pokoknya Kutukan sekali hanya lagi berarti linknya ada di deskripsi ya guys ya. Untuk kalian yang pengen request bisa komen di bawah ya guys ya. Oke, untuk video kali ini gue beresin di sekarang. Nanti di akhir video gue mau kasih backup Semi dari meninggalkan payungnya. skin Kaguranya guys ya, biar kembali seperti semula gitu. Oke, gue lanjut ke backup. Merindukanmu, tetapi aku juga. Oke guys, gue udah di ZR Repair, gue udah di download. Tadi kalau kalian udah download backup Kagura filenya, kita ekstrak di sini aja guys. Seperti video pertama, di menit pertama, maaf. Kita ke backup Kagura, masuk ke data, kalian masuk ke Mobile Legend, masuk ke file Dragon Set. Nah, kalian di sini salin tiga-tiganya guys ya. Nah, kita salin di sini. Nah, kalian terus ke memori perangkat, Android, data, terus ke Mobile Legend seperti tadi di awal video. Mana guys? Mobile Legend mana guys? Oh ini nih. Mobile Legend, file, Dragon, Set. Nah, kalian tinggal ditempel di sini. Kalau untuk gue mau nyoba dulu main di rank ya guys ya. Mau sombong guys ke teman-teman. Seperti itulah. Oke. Di video kali ini gue akhirin dari video ini. Udah, thank you banget yang udah nonton sampai akhir. Thank you. Enjoy this video. Thanks for watching.